Pamiarsa, Bulan Bahasa Bali warsané mangkin kamargiang kantos ring panteh désa. Gegiras tur kasumekenan krama désa ngawit saking alit kantos ibu-ibu ageng pisan ring sajeroning ngamiletin lomba Bulan Bahasa Bali, silih tunggilnyané sakadi sané kapanggih ring Désa Dangin Puri Kaja. Bulan Bahasa Bali sané mapatitis Segara Kerti, Campuhan Urip Sarwa Prani sampun ngawit mamargi ring panteh désa sajebag Bali. Silih tunggilnyané kamargiang dahat meriah ring Désa Dangin Puri Kaja. Anak Agung Ngurah Gedé Cahyadi, perbekel Désa Dangin Puri Kaja maosang, gegiras tur kasumekenan krama ring sajeroning ngamiletin makudang-kudang lomba Bulan Bahasa Bali dahat ageng. Napi malih saking pamerintah nglintangin panteh désa taler nyokong pamargi Bulan Bahasa Bali malarapan wantuan dana sané sampun kasiagayang. Dan luar biasa sekali, jadi antusias daripada warga desa kami. Dan kebetulan di desa kami juga ada sekaa kegundangan yang kami ikut libat. Harapan kami ke depan, kami di desa, dengan adanya kegiatan ini, cukup rasa minat khususnya ada di Desa Kaja untuk melaksanakan kegiatan Bulan Bahasa. Pamekas ring Désa Dangin Puri Kaja wénten pat lomba sané kamargiang, inggih punika lomba nyurat aksara Bali antuk selaé pamilet, ngwacén lontar wénten 8 pamilet, masatua Bali PKK pitung diri pamilet, pidarta kelian adat limang diri pamilet. Taler kamargiang festival pasantian miwah geguntangan miwah festival nyurat lontar. Semangat, semangat. Tahun depannya semangat. Siapa pun pemimpinnya biar melestarikan puniki bahasa Bali puniki, mangda lestari bahasa Bali, melestarikan bahasa Bali mangda nénten kapunah. Punika bahasa Bali disayang-sayang. Mangkin punika pemerintah punika ngenanginin punika bahasa Bali nika. Bisa pun kalit-kalit bahasa, cén bahasa Arab, cén bahasa alus, tur maning cén bahasa Indonesia. Juliana, Bali TV.